Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ Украинӑри Донбасс облаҫӗнчи Горловка хулинчи ачасемпе ашшӗ-амӑшне Чӑваш Республикине хӑнана чӗннӗ. Ҫулҫӳреве йӗркелекенсем хӑнасене тӗп хулан историйӗпе, паллӑ вырӑнсемпе паллаштарнӑ. Ҫапла шӑплӑхра ларни тахҫанах пулман. Хамӑра ҫӑтмахри евӗр туятпӑр, палӑртаҫҫӗ Горловка хулинчен килнӗ ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Донбасс ачисене пулӑшар проект 2019-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Халиччен проекта пуҫаракансем виҫӗ ачана сывлӑхне ҫирӗплетме Чӑваш Республикине илсе килнӗ пулнӑ. Кӑҫал вара тӳрех 50 ҫынна вӑрҫӑ хӑрушлӑхне кӑшт та пулин манма пулӑшнӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ – ачасем. Хӑнасем Тутарстан Республикинчи Пӑлхарпа Хусан хулисемпе паллашнӑ. Пирӗн республикӑра Чӑваш Ен тӗп хулинчи илемлӗ вырӑнсенче пулнӑ. Витени чиркӗвӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Мускав ҫыранӗ тата ытти те. Хӑнасем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗнчи космонавтика музейне те ҫитсе курчӗҫ.